täiesti uus tunne sellel sõidukil, nii et loodan, et jõu ülekanne vastu peab. See on nagu ainukene selline oht, mis võib laiali minna, et mootor on tehtud hoole ja armastusega, et ilmselt laiali ei lenda. No ta ise arvas tegelikult, et ainuke kardetavam koht on pool telg. Just. Kast on. Nii, reik on paigas. No nii, parem rada natukene veel vaja edasi nihkuda. Jebib, nagu ja oleks finaalidega tegutud. See jebimine veel tuleb täna nii. Jah, selline rajaküürimine kuulub. Kõik on kosmine vasakreda 9,2.
kvalifikatsioonisõit. Ja 226 kilometrit tunnis. Imre Ulst teeb meil soolosõidu ja pärast seda on meil tsiklitega selleks ringiks taas läbi ja nagu ma näen, Outlaw klass veereb meil line-upi. Oi mõnus! Meeldiv, meeldiv täpselt ja juba esimesena paistab meil Kaido Krum, kes selle rajal siin on sõitnud 8,9 sekundit ja seda siis meil eelmisel aastal. Lükatakse Kaido Krum ära tagasi. No kas ei saa tulla? Siis jah, paremal rajal tegelikult B-klassi soov, nii-öelda sõita soovinud inimesega, aga... Mis liiga palju või? Ei, tal, tegelikult on teema selles, et kuna autol on topelt üle laadimine, siis kui plus mikro, siis